Prova di qualifica numero 4, squalificato. Numero 5, squalificato, Ambio.